2025 ado aipikitha avelo. Atsoto, anu khile anikia, atsopiu, Reverend Doctor Kivito Achumi, Director, Drugs Addict and Healing Center, Kühazüqa Kichilimi. Lakhi aho sakipheo, Inoli Isali Jimo. Kini Christmas ikhikultsa ino onakha shuhe. Küthü ini kivile Christmas choir. Bidi alo kivitsa ino khükiye shuhe, retired headmaster. Pungu Bible kiphi ino VK Achumi. Tsügho Alhou shepe. Atsapiu, tsüni kishekado. Ahot pitha tsakeu, Inoli Jelivi shuhe, akiyo, Inoli Kanli shuhe. Ni kijo ni. Reverend Doctor Kivito Achumi, Director, Drugs Addiction and Healing Center, Kühazüqa Kichilimi, eno niu Inoli Ali Tosu, Women Secretary Sabak, ino akheto, ino anga chishi Pastor BC Kunyoboka, ino akheto tsüqü AGC Kunyoboka, nongu tsüzlani, eno tiuna alau. Akukuho kila chinemi, kümtsü lo sükümsa eno akikihu pesü namtsülani. Alhou no, ishi, ntuchoni hejü tsüpüzü, niküma tsüpüzü. Ampe hipau ye, ighenguno ampe lhokungtolu kemu pesheni. Ike la Alhou shikimthi tsüne pi aküpüghü shi sirike nongu khunju kela nongu no. Ighono kütsü, ado kütsü keu do shani. Kemu ti kümtsü khepüzü. Niküpüghü ghenguno, inikhu tsüne no, ighitsü keu lo. Nongu kümtsü lo shikimthi tsülo eno nongu ikhilo ani. Itaghi diu nalo. Pune baqala aphla kha kemi, eno inaghala kha kemi, amalimi. Nongu kümtsü shikimthi, nino aküpüghü shisi ghi kemu, nongu kukhu keghi ni vecheo no, Alhou no itaghi ni susho sono, atsa lo hipau tolo püzü ni küpüghü, ni de püghümji si ghi keu lo, ni khuni asü pe kea, nino püghümji kemu, nongu kukhu keghi ni vecheo no, ni küpüghü hipau tokulu shilo ni pi nongu kümtsü shikimthi lo ani. Itaghi shala shighi, ni Living Word Church Kohima, akukuhou, eno azanaqo kümtsü shikimthi ani. Panongu no ningu no aküpüghü hipau püghümji si ghi kelo, kiu küpüghü, ku küpüghü shi pinamu kümtsü lo ni kibo kümsü lo ghi, nino Christmas asüne shi keu hipau ghana ni khusi ghi tsike. Panongu no ghi shikimthi sü lo ani. Ipüzü, itaghi, packet hi, nino püghümji si ghi kemu, thoka jeli kümtsü nono, ni kuphu sükeu vecheo no, ni küpüghü ni kimiji pu tokulu shilo ani ke, Alhou no kiu toi, ni susho züni tüjo züpu, ni kümgha tsüpüzü, ni küpüghü tipau tokulu shikeu no, tipau kükümgha, itaghi nongu kümtsü kibo lo alupeni pi. Alo kivishi, shighiu pune baka Christmas ikhikulu, kümtsü lo, nongu kümtsü ikhilu, eno sasü lo ani shikimthi. Pano ningu pelo khaghi pe. Pano ningu pelo khaghi pe. Eno khakeu tukhudula itaghi pano ningu keu. Tsüghi atala ado laki azümlu kümtsü pano kupe khe. Eno ningu pelo no ghu. Pano kupe pa keu tala ki kümgha tala kümtsü achip kalupe. Eno mghalu pe ke. Alhou shikimthe. Alhou shikimthe ke. Ishili niu alkhipesi ita keu no. Ambimiqo iye asachumqo kile chiveta. Kempa pau part, niu part ke. Ni shemla Niu lo khiu tsüni mo akimi puqo kile timo no ngomla na. Ye mlo kish pano mpi. Laki, kekho na kyu kena. Ye lo ni kumtik le, ni chan kimo na chum laki. Kai pa ke pa ke pini laki ben. Apha na iko lo. Ati, ina ta pipa. Itiji niu hobe si tha ta kyu. Ni sa ala kam kyu, ena record sha kyu, mo shikimti. Gholo no apha no hipau lo, alo no kulu kisho kuza ngwa gatana, hile hile kuno shitepi kisho so khaba pa kyu. Apha no hipau lo alo kyu. New Pastor Akheto AG Church. New Pastor Angkachishi Baptist Church. Noko olo Associate Pastor qo, nye ikchi lalu thimi hamsü kuange kegho natsa, kegho nali shipulo mugide, ino sümta pikeu, pimta keu mo buzü, thimi lakhi akcho sü kuange tipau na, olo sha tepla muge. Ke ti nya sümta pimta kashi sü natsa. No ngole Associate Pastor qo, ngole na pho na hipau lo. Ni kikau ni pamu tohovi. Apha na hipau lo ni pamu Hauku Council Chairman. Apha na hipau lo ashi aungu khila, ashi aungu khila. Sakpe kiumi. Apha na hipau lo Khekümta buzü, kue khekümta, pe khekümta, ikhu kümta, khasü kümta buzü, apha na süsa kuko süsü, anga shisha gu tiho la kyo lo. Kyo pulüm kine angela kyo, tsülo, ni ena ikibono, Ampeu Jisü Kristo jelono, agi kihu pesu nong tani. Ampeu Jisü Kristo, alomi Jisü. Aonga kivi theu vecho na yung lo kümtsü kütsü. Ningu no alo kivi alo kuno kütsü nesha keu. Ningu no kha kütsü nesha keu. Ningu no nesha keu lo noya alo kivi sha ingema. Noya alo kivi sha ingema. Noya alo kivi sha ingema. Kini ajo lakhi lono, kuchou yesü akau lono pisi shani. Kuchou yesü akau lo, Matthew 2, ake lakhi lono, ajo lakhi lono, 53, akütsü lo tsa. Kipe lono alo kütsümi ivi. Herod no akükau shi ake uno kilo, Judea ghakhu lo Bethlehem phulo no Jisü punu. Ike toghono no, nye timi zülo kutoghoni keu kujo va kela, ishi pikemu pano. Tsü momo, tishi pikelo kemu. No ighipu, na Alhou kümla sa keu lo, omle kikini betsülo pi, pana aki aküthu, ighile jukeu nono. Mo ipini keu shimla na kike. Ashu shani bo, akini kono, alo kivi shani bo, ashu le ghena ni shoni keu tsi ipikela, mo ipini ke tseri ni, ape shapuna keu nono. O, shama ka ighi tsini pi, tishi pile. Akomqo. Nye Alhou no kumana ba, ishi pekete nye akha kivi shamo, nye khanike utuktu hospital ngova, khashi utukdiu va, X-ray utukdi shiva, kempi kujo, aksika ipi, ipu, o aphe, aphe tipau ishi pom tsüchikeu, fuphe tsüchikeu tipau kaka, keva pu kahava, pu ghangu nono atsa kutomo keva kepi, X-ray utukdi shi kempi kujo atsa athono pi. Ike, ino kishikela pi, kümsüjüve. Ike, ino simi yegüla. Revival ataghi mi kahaba keu. Ike, ti, ina revival huthul keu, ampe rosoghono kute sha ikashi revival keu. Ike, timi kahaba, kichimi kono pulom kahaba, rotolo azala khen. Sasta lo apulaki azala kishani, tiakutoku ino uku ujuange. Ike chepu, ite ni area lo ye revival ataghi mi kahaba. Atikhau no vethalupu kimqo kethono, ike khashi ampe lo tsüghono kütsü. Sim atughle, revival tughule, akini shimta le phemta. Ishikeke. Aleni phe, akini kishi, kütsü ke kütsü ishipu. Khui ke hung. Ishi na uthu pung, revival ko kele kem kha uthu tsün koche, atsa lo uthu kütsü. LKG ke lo uthu tsün koche. Tiakutoku ikine pi. Ike ina international nana Doctor Shepetsin kela iu documents kipaqo kena ipi yumla kena ipi kikela ina kaku register pa chinke ike register la bejukele Akuko akhethe no shokini, revival tsüpe pa akeu, Sümi yeghi lo. Yokho, khisamo police project, ningu vecheo no, tilaki, akiniu no tsümniu, foreign pi battalion qo no ikusupu tishiu, no toye Sümi bocho lo keta. Ikemu Sangtam qo no, Healing Crusade shitsüle pu, Sangtam qo no ikusupu long matra lo, liu pu Healing Crusade shitsü. Ishi ke poko sikelo, akuko akhethe no shokini revival tsüpe pa. Tipaqo lo hu, ashari kumto lo hu, awoshi, süchekeu, khapu chekeu, phechekeu, inpu chekeu, ishi ashi shule kele ye. Atuthu ishi pom tsüchekeu pono, keva wu shira shipai. Ipu tishi shiso, tichekeu la khashi iwu asma kagha pu. Ye tikipe tikipe thono. Tikipe tikipe thono. Ni kha ma sa ke uno no. Ikemu, ina khashi iwu ashakla ke shakeu ye. Nola ikhu, tukhe tsana pa. Ron shoto no, tune kela. Ina akuko deacon kuti sasü patse khore. Tipto, nyu kipu do, azala sinki dani. Ikemu, Southern shema kuko ki ulo pesim pu shimanje. Ke to no ni shi tsara na. Southern shema kuko ulo pesiva tsake, ako jul ne, ipi tipeni, imkhape kümza pishika, ina pa mkhape kwa pucheke, azala kitin pa khukhare. Kichimna, kichebe bani pu uva, kele ne, aku, khujumo pu aku, tujumo pu venke, deve kishi tiu bara shorbu ke ta onuna. Ina lhobula ka thake, azala kikhe tsilo, ado kikhe tsilo. Kichimna chepe pa akeu ino pa akuko ko kinyi venye, ako uto venye pi, aza khusenge, khaju. Ani kono Sunday la pak ta ki yo na akin shitsi. Niu pastor pane isho, au bepu, kümza psha akin shitsi. Ike khaju achipshu, ipu ijie, ipu namu. Zugela, akha kümza pui ananke, shipu, ighapu zuhu chemo. Igere ye, khaju energy. Ipu ina, ya na de lo, ne pe ni bakala, o shepe shini kutani. January date kithe pidi pungu, atha sile youth crusade. Pani kusa ke, atha pini kutani ta ono. Ade lo, di, kaga kithat bo shi, ho ke. Aro no kupulum ko kin chil bizi, nung kin chil bizi, ikha pisha zen oishi. Ishi atale polo, nung sasik shola ke, iwa no amlo ka bishi kin tan ke pipen, na atu. Akiniu no, niu pastor, kuma, ene, ni sakpelu, alito. Tiuna ala wa koi polo, kami kidimi, tutim, keji aken, ikum sulupu, nung no ije pese, akapo kakula, sultike, ake khau no nung shikin tan. Khazana kin chu tso om pela hile, AG Baptist. Ku khabung Fathers Crusade shitsike. Father Crusade shitsike khazan ke chapung pela kini. Akini ripu nung khujun ko ikemu. Nyung donna apuka. Iketi ina doktora ken apuka azna kove. Ina doktor la ken no ke pishwe ishi isho. He khazan kin chu tso om pela no. Unye, unye, unye pi. He, nung sapu ipshen pa, pastor. Nkwa tsa cheni, ike olo, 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 olo ben, akini shi tsa cheni, ikemu, ike mlapu ishi ne rupu nung sasik shula, abu shikinte. Adok shoko ba, ikemu, ni ika kimu kiu momo imlo kikila ki, ina akin dala ki, atsa shi ni ma kwa ni kuisha. Ishili, ni sa ko no, kukena ksha kulbai. Aphagna lakhi lo, kükami, sakpemi, ang kivimi tipau no aphagna la ayipe, ipena pa tikheli mgha, tikheli ko. Aphulcha alche mgha, titiwa tipulu piri mgha. Kimi aki thi ajo ajo kivi piri, ishipe. Khazana kin chiu tsuwam pelo, ko kyo mo. Iti ko kyo. Nong tagala ki nong pusu khazanya nong shintena kemo. Tipo, iwala tutukuba, nishini nong sakpemi kete. Tawono no. Ningu sakpheu, ningu kükau, tohovi, eno hile ningu achinu kuma, eno ningu sakphelu alito. Hipaqo ngwa gha vecheono, nipu no paqo ye, thuani, mghani, angwa ghani ipi, ithulu ani ke uno no, ningu aqoshi. Ikhile ningu ke agha kumo ke uno ningu aqoshi, pano muje ku inkhupu. Ikükütsü thuni ke ghenguno ishi, ghenguno inkhu tishilo. Ningu aqo shi akini shinye, ina pa keu pa kwenye leke. Ike anga aqo shi aküsasüle. Khaubo kutu lo, moti lo, ikhau kau, mchupa lo, ye a kutoku, tishi inezimo keu ka. Rotsughon la, kena no, rotsughon tsugho. Kuto.